na naglalayog, manlain-lain na klase, nahiling kan Diyos marhay. Binindisyonan sinda kan Diyos na ang sabi, magmamibinunga kamo asin magdakol, panua ang katubigan kan dagat, asin ang mga gamga magdakol sa daga. Nagsinarom asing nag-aga, ikalimang aldaw. Nagsabi ang Diyos, iluwas kan daga ang may buhay, manlain-lain na klase, baka, reptil, sa kaiba pang nabubuhay sa daga, manlain-lain na klase, nagkasiring. Ginibo kan Diyos ang nabubuhay sa daga, manlain-lain na klase, nahiling kan Diyos marhay. Nagsabi ang Diyos, maggibo kita ning tao sa ladawan niya to, susog sa satong kabaing. Sakupon niya ang sira sa dagat, ang gamgam sa langit, ang hayop, ang gabus na nabubuhay sa daga, asin ang gabus na reptil na nagkakamang sa ibabaw kan daga. Linalang kan Diyos ang tao sa iyang ladawan. Sa ladawan kan Diyos, siya linalang niya. Lalaki asin babae, linalang sinda. Binindisyonan sinda kan Diyos asin sinabihan, magmabinunga kamo asing magdakol, panuon nindo ang daga asing tungtungan, sakupo nindo ang sira sa dagat, ang gamgam sa langit, sa gabus na may buhay na nagkakamang sa daga. Nagsabi pa ang Diyos, uya, itinatao ko sa indo ang gabus na duot na nagkakabanhi sa ibabaw kan bilog na daga, asin ang gabus na kahoy na igwanin bunga na nagkakabanhi, magiginindo iyan kakanon. Sa gabos man na nabubuhay sa daga, sa gabos na gamgam sa langit, asin sa gabos na nagkakamang sa daga na may hinangos ning buhay, ang gabos na birning duot itinatao ko bilang kakanon. Nagkasiring. Nahiling kan Diyos ang gabos na ginibo niya, uya, abaan ng rahay. Nagsinarom asing nag-aga, ikaanom na aldaw. Nahaman ang langit asin ang daga, batin ang gabos nindang hukbo. Nahaman kan Diyos, ikapitong aldaw ang trabaho na ginibo niya. Asing nagpahingalo siya, ikapitong aldaw, hali sa gabos na trabaho na ginibo niya. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, ang simbag sa tuyang aawiton. Kalag ko sa kagurangnan. Kagurangnan, Diyos ko, dakula kang marhay. Kamahalan asin kagalangan, giniubing mo. Napatos nin liwanag, nin siring sa manto, biniklad mo, langit, siring sa trapal.
sa patugmadan kaiyan. Dai matatanyog no arinman asid sa kod lamang. An kantil, siring sa gubing, tuminahob kaiyan, sa ibabaw kan kabukidan, nagtitindog an katubigan. Sinusubok mo ang mga purabod sa mga salogan, sa pag-ultanan nin mga bukid, sinda nagbubulos. Sa itaas ninda, ang gamgam kan langit mag-eerok. Sa tahaw nin mga sanga, maguhuni. Pinapatubigan mo ang mga bukid hali sa mga kwarto sa itaas. Sa bunga kan sa imong mga gibo, binabasog mo ang daga, pinapatubo mo ang doot para sa hayop, asin ang doot na maglilingkod sa tawo, sa pagpaluwas nin tinapay sa daga. Kan ginibo mo kagurangnan, iyan gabos sa kadunongan mo ginibo, pano ang daga kan sa imong mga rugaring. Maubos ang mga parakasala sa daga, asin ang mga tampalasan mayo na. Mag-omaw ka kalagko sa kagurangnan. Atindog po ang gabos. Mamibig kita, O Diyos na makakamhan sagod paman, na makangangalas na paghusay kan gabos mong mga gibo, masabutan kan mga tinubos mo na mayong orog kadakula, kisa paglalang kan kinaban sa kapinunan, maliban sa katapusan nin kapanahonan,
na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo, siya na nabubuhay as sinaghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw ang gabos. Ang dakulang pagtubod ni Abraham sa Diyos, binalusan ni sarong panuga, nasa sa iyang kapag-arakian, ang bilog na kinaban, makakakuan nin biyaya. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Tara, pagkatapos kan mga bagay na ini, binalo kan Diyos si Abraham. Sinabihan si Abraham, asin nagsimbag si Abraham, uya ako. Sinabihan, kuaha daw an sa imong aki, an bugtong mong aki, na namumutan mo si Isaac. Asin lakaw pasiring sa daga ning Moria. Asin duman idulot mo siya bilang tinutong na atang sa saro sa mga bukid na sinasabi ko sa imo. Nag-amay si Abraham pagkaaga, siniyahan an sa iyang asno, iniba niya sa iya ang duwa niyang surgoon, saka si Isaac sa iyang aki. Nangahoy na isusungo sa tinutong na atang, dangan naglakaw pasiring sa lugar na sinabi kan Diyos. Ikatulong aldaw, initaas ni Abraham ang sa iyang mga mata, asin nahiling ang lugar sa harayo. Sinabihan ni Abraham ang sa iyang mga surugoon, magpawalat kamo digdi kaibaan asno. Ako asin ang barubata, malakaw sagkod duman, masamba kami, dangan mabalik sa Indo. Kinua ni Abraham ang isusungo sa itinutong na atang, asin pinapasan ki Isaac na sa iyang aki. Kinua kan sa iyang kamot ang kalayo sa kakutsilyo, asin naglakaw ang duwa nin sabay. Naghadoy si Isaac ki Abraham na sa iyang ama, asin nagsabi, Ama ko. Nagsimbag si Abraham, uya ako, aki ko. Nagsabi, uya ang kalayo asin mga kahoy, alagad hain ang kordero para sa tinutong na atang. Nagsimbag si Abraham, ang Diyos iyo ang bahala sa iyang kordero para sa tinutong na atang aki ko. Asin naglakaw ang duwa nin sabay. Pag-abot ninda sa lugar na sinabi sa iya kan Diyos, nagtugdok duman si Abraham kan altar, hinusay ang mga kahoy, ginapos si Isaac na sa iyang aki asin ibinugtak sa altar sa ibabaw kan mga sungo. Iginawgaw ni Abraham ang sa iyang kamot asin kinuaan kutsilyo, tanganing isakripisyo si Isaac. Alagad, inapod siya kan anghel kan kagurangnan, hali sa langit. Abraham, Abraham, nagsimbag, uya ako. Nagsabi, daimo ipagbingat ang sa imong kamot laban sa aki, daimo siya paggibuhanin anuman, ngunyan, aram ko na may pagkatakot ka sa Diyos, asin daimo isasayumas ako an sa imong aki, ang bugtong mong aki. Pag itaas kan sa iyang mga mata, nakahiling si Abraham, uto, sarong lalaking karnero na ang mga sungay nasabit sa palumpong. Kinuha niya ang karnero asin inatang, bilang sarong tinutong na atang, imbes kan sa iyang aki. Nginaranan ni Abraham ang lugar na ito, bahala ang kagurangnan. Mala tasagkod ngunyan, sinasabi sa bukid, bahala ang kagurangnan. Nagapod giraray si Abraham, ang anghel kang kagurangnan, hali sa langit asing nagsabi, sa sako magsusumpa ako,
ulay kang kagurangnan. Ninhulita ginibo mo ang bagay na ini, asin daimo ipinangilin an sa imong aki, an bugtong mong aki, bibindisyonan ta ka, asin papadakulon, tapapadakulon ko an sa imong kapag-arakian, siring kan mga bituon sa langit, asin kan baybay na sa may dagat. Sasakupon kan mga kapag-arakian mo, an pintuan kan sa indang mga kaiwal, asin mabibindisyonan an sa imong pagkapag-arakian, an gabos na nasyon sa daga, hulita dinangog an sakong tingog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial sa tuyang simbag aawito. Sa kuyang kahirasan asin kalis, ika ang nagkakapot kan sa kong kapaladan. Nanay kong pinagigin kaatubang ang kagurangnan, hulitan na sa tuo ko siya, dahil ako matatanyog. Kaya magmaan sa kong puso, magayagaya ang sakong kaladman, asin taan sa kong laman mapapatiwasay. Tadai mo babayaan ang sakong kalag sa syol. Dai mo itutugot na maghiling ning kalapaan an maimbod sa imo. Sa ko ang mga dalanin buhay, kapanoan in mga kaugmahan sa atubang mo, kanagoman sa tuo mo sagkod sa kataposan. Atindog ang gabos. Pamili kita, O Diyos, orog kadakulang amanin mga paratubod, na nagpadakol kan mga aki na sa imong panuga, huli kan grasya nin pagampon, nalakop sa bilog na kinaban, asin huli kan sakramento paskual, nagibong ama kan gabos na mga nasyon, ki Abraham na sa imong aki, susog sa imong pinanuga, magkanigong tugutan mo ang sa imong banwaan na makalaog sa grasya kan sa imong pangapudan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Matukaw ang gabos.
Ninhuli sa bunyag, kita nagkaigwan ng bagong buhay sa Diyos, huli sa sarong relasyon na inaapod niya tong tipan. Siring sa sarong maimbod na agong, ang Diyos andam sa pag-ako sa tuya, misan nga ni kita nagsuhay sa iyang pagkamuot. Alagad, kaipuhan ang satong tunay na pagmauot, nga ni kita makabalik sa iya. Asin ang Pasko nin pagkabuhay liwat, iyo ang panahon na itinalaan para sa pagbago, kan sa tuyang relasyon sa Diyos. Iyo ini ang panahon nin pagkikipag-ulian, panahon na ang Diyos mabisita, tanganing imbitaran kitang makipagtipan sa iya. Maghagad kita sa Diyos, nin kapatawadan kan sa tong mga pagkukulang. Hinanyugon po niya to ang Ginigirumdum niya to ang banggi nin katalingkasan kan mga Israelitas kan sinda ilinigtas kan Diyos sa paagi ni Moises. Hali sa kaoripnan sinda nagbalyo sa dagat na pula. Hinanyugon po niya to ang ikatulong babasahon. Pagbasa sa libro kan Exodo. Nagsabi ang kagurangnan kay Moises, "Tano ta nag-aagrangay ka sako? Taramian mga Israelita na magbaklay. Ika, iitaas muan sa imong sugkod, unatan sa imong kamot sa ibabaw kan dagat, banga aiyan na makalaog ang banwaan nin Israel, sa tahaw nin dagat sa mamamarang daga. Ako, papatagasun ko ang puso kan mga taga-Ehipto, malog sinda sa paglamag. Asin mapapamuraway ako kay Faraon, asin sa bilog niyang hukbo, sa iyang mga karwahe, asin mga parakabayo. Asin maaaraman kan mga taga-Ehipto, na ako ang kagurangnan, sa pagpamuraway sa ko laban kay Faraon, laban sa iyang mga karwahe saka mga parakabayo. Naghali ang anghel kan kagurangnan na naglalakaw sa inutan kan kampo nin Israel, asin naglalakaw sa hurihan ninda. Siringman, naghali ang hariging panganuron sa atubang ninda, asin nagtindog sa likodan. Nagpatanga kan kampo nin Ehipto, asin kampo nin Israel. Nagkaigwa kan panganuron sa kadiklom, na nagpaliwanag kan banggi. Kaya dai nagranihan ang dawa, bilog na banggi. Inunat ni Moises ang sa iyang kamot sa ibabaw kan dagat, asin pinasibog kan kagurangnan ang dagat, sa bagsik kan makusog na timog, bilog na banggi. Ginibong mamamarang daga ang dagat, asin nabanga ang katubigan. Naglaog ang mga Israelita sa tahaw kan dagat sa mamamarang daga. Ang katubigan lanog ninda sa tuo asin sa wala. Naglamag ang mga taga-Ehipto, asin naglaog sa hurihan ninda ang gabos ng mga kalabayo ni Faraon. Ang sa iya mga karwahe asin mga parakabayo, pasiring sa tahaw kan dagat. Bago mag-alag-agag ang aga, nagdungawan kagurangnan sa hukbo kan mga taga-Ehipto. Hali sa riging kalayo asin pangarunon, asin tinulag ang hukbong taga-Ehipto. Inulang niya ang mga gulong kan kanwahe, kaya nasakitan sinda sa pagpadalagan. Kaya nagsabi ang mga taga-Ehipto, "Magdulag kita hali sa tubang nin Israel, taan kagurangnan iyo ang naglalaban para sa sainda, laban sa Ehipto." Nagsabi ang kagurangnan kay Moises, "Unataan sa imong kamot sa ibabaw kan dagat, balikan kan tubig ang mga taga-Ehipto. Ang saindang mga karwahe asin ang saindang parakabayo." Inunat ni Moises ang sa iyang kamot sa ibabaw kan dagat, asin nagbalik ang dagat pagbukakan kaagahon, balik sa dati. Ang mga taga-Ehiptong nagdudulag, sinabat kan katubigan.
asin ipinagpag kan kagurangnan ang mga taga-Ehipto sa tahaw kan dagat. Nagbalik ang katubigan asin tinahoban ang mga karwahe, saka ang mga parakabayo kan bilog na armada ni Paraon, na naglaog paglamag sa inda sa dagat. Mayong natada sa inda ni Saro. Alagad ang mga Israelita naglakaw sa mga marangdaga sa tahaw kan dagat. Ang katubigan lanob ninda sa too asin sa wala. Sa siring, iniligtas kan kagurangnan kan aldaw na ito, ang Israel hali sa kamot kan mga taga-Ehipto. Nahilingin Israel ang mga taga-Ehipto, garadan sa baybayon kan dagat. Nahilingin Israel ang dakulang kapangyarihan na ipinahiling kan kagurangnan laban sa mga taga-Ehipto. Natakot ang banwaan sa kagurangnan, nagtubod sa kagurangnan sa kakis Moises an sa iyang surugoon. Dangan nag-awit si Moises asin ang mga Israelita. Kaining awit para sa kagurangnan, ini ang sabi, maawit ako sa kagurangnan, tamumurawayan sa iyang kapangganahan, kabayo asin karwahe, inapon niya sa dagat. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo sa tuyang aawiton. Mag-awit kita sa kagurangnan, panusyanin paglaong. Mag-awit kita sa kagurangnan, panusyanin paglaong. Maawit ako sa kagurangnan, tamamuraway an sa iyang kapangganahan, kabayo asin karwahe inapon niya sa dagat. Kusog ko asin awit an kagurangnan, nagi ko siyang kaligtasan. Iniyan sa kong Diyos, o umawon ko siya, ang Diyos kan sa kong Ama, ilalangkaw ko siya. Mag-awit kita sa kagurangnan, panusyanin paglaong. Ang kagurangnan para laban, kagurangnan ang sa iyang ngaran, ang mga karwahe nin Faraon, asinan sa iyang hukbo itinapok sa dagat, ang mga pili niyang mga katabang nalamos sa dagat sap. Mag-awit kita sa kagurangnan, panusyanin paglaong. Ang mga kantel tuminahob sa inda, luminubog sinda sa kaladman siring sa gapo. Anto umo kagurangnan mamuraway na kusog, anto umo kagurangnan winasak an kaiwal. Mag-awit kita sa kagurangnan, panusyanin paglaong. Ilalaog mo sinda asin itatanom sa bukid mong pamana, lugar na tinugdas mo kagurangnan, namagi mong eerokan, santuaryo o kagurangnan, na itinugdas kan sa imong kamot,
An kagurangnan magahade sagkod paman, sagkod lamang. Mag-awit kita sa kagurangan, panusyanin paglaom. Mag-awit kita sa kagurangan, panusyanin paglaom. Matindog ang gabos. Mamibi kita, O Diyos na ang mga suanay mong ngangalasan, na mamatian ming nagbabanaag dawa sa mga panahon na ini, mantang ang tinipon mo sa kapangyarihan kantuo mong kamot, sa pagpatalingkas nin sarong banwaan, sa pagtugis ni Paraon, ginigibo mo ini sa pagligtas kan mga nasyon, huli kan tubig nin pagkamundag liwat, warasan tanganing sa an kapanoan kan bilog na kinaban, mapaduman ang mga aki ni Abraham, asin kan sa kadakulaan ni Israel, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Matukaw ang gabos. Ninhuli sa bunyag, kita nagkaigwan ng bagong buhay sa Diyos, huli sa sarong relasyon na inaapod niya tong tipan. Sirin sa sarong maimbod na agum, ang Diyos andam sa pag-ako sa tuya. Misan ngani kita nagsuhay sa iyang pagkamuot. Alagad, kaipuhan ang satong tunay na pagmauot na makabalik sa iya. Asin ang Pasko nin pagkabuhay luwat, iyo ang panahon na itinalaan para sa pagbago kan sa tuyang relasyon sa Diyos. Iyo ini ang panahon nin pagkikipag-ulian. Panahon na ang Diyos mabisita, tanganing imbitaran kitang makipagtipan sa iya. Maghagad kita sa Diyos nin kapatawadan kan sa mga pagkukulang. Hinanyugon po nyato ang ikaapat na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Sa imong esposo an sa imong kagibo, kagurangnan nin mga hukbo an sa iya ngaran, asin sa imong paratubos an banal nin Israel, inaapod siyang Diyos kan bilog na daga. Tasiring sa agom na binayaan sa nagdudusa an espiritu, ika inapod kan kagurangnan, siring sa agom kan aki pa na isinikwal. Nagsabi sa imo ang Diyos, sa halipot na panahon binayaan ta ka, sa dakulang pagkaherak titipunon ta ka. Sa baha ning kaanggotan, tinago ko sa imo ang sakong lalawgon sa halipot na panahon. Alagad sa danay nakabutan, naherak ako sa imo. Nagsabi ang paratubos mo, an kagurangnan. Para sa ko, siring ini kan panahon ni Noe, kan ako magsumpa na daina babahaon ang daga, kan mga tubig ni Noe. Siring man nagsumpa ako na daita ka aanggutan, asin daita ka na susudyaon. Taan kabukidan mawawara, asin ang kabuludan mayuyugyog. Alagad ang sakong kabutan, dai sa imo magkukulang. Asin ang sakong tipan nin katuninongan, dai mahihiro. Nagsabi ang nahiherak sa imo, an kagurangnan. O dukha, binagyo asin rinanga, uya, ipapamugda ko sa imo, sa antimonyo, an sa imong mga gapo, asin ipapatugmad ta ka sa mga safiro. Gigibuhon kong rubi an sa imong mga almena, an sa imong mga pintuan, beril, asin ang gabus mong sagkudan, mamahalon na bato.
An gabus mong aki, magiging disipulos kan kagurangnan, asin magiging dakula ang katuninongan kan sa imong mga aki. Sa kasuripotan, mapapatugmad ika, mapaparayo ka sa pag-api, tadai ka matatakot, sa pagkasindak, tadai iyan maranis sa imo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial sa tuya po nga awiton. Kagurangnan ulit ako, ilinigtas mo. Kagurangnan umawon ka, ulit ako, ilinigtas mo. Papalangkawon ta ka, kagurangnan, huli ta hinauwas mo ako, asin dai mo ako pinagpangisihan kan sakong mga kaiwal. Kagurangnan umawon ka, ulit ako, ilinigtas mo. Kagurangnan, hinauwas mo sa syol ang sakong kalag, binuhay mo ako, na dai magbaba sa bubon. Kagurangnan umawon ka, ulit ako, ilinigtas mo. Magtugtog kamo kan para sa kagurangnan, mga maimbod sa iya, magpasalamat sa pagrumdom kan sa iyang kabanalan, taagi sanaan sa iyang kaanggotan, habang buhay an sa iyang pagmamarahay, pagsinarom, nakikidagos an pagtangis, pagkaaga an kurahaw nin kaugmahan. Kagurangnan umawon ka, ulit ako, ilinigtas mo. Magdangog ka, kagurangnan, kaugay ako, kagurangnan, magita kang paratabang, sinanglian mo nin pagsayaw an sakong pagluksa, hinubad mo ang tapis kong sako, asin hinagpusan mo ako nin kaugmahan. Kagurangnan umawon ka, ulit ako, ilinigtas mo. Tanganing ikatugtog ta ka na mayong untok, kagurangnan Diyos ko, sagkod pa man magpapasalamat ako sa imo. Kagurangnan umawon ka, ulit ako, ilinigtas mo.
Matindogan ka, boss. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagod paman, sa paggalang kan ngaran mo, padakula ang pinanuga mo sa mga kamagurangan sa pagtubod, asin padakulaan sa banal na pagampon, ang mga akinin panuga, tanganing andain pinagduwa-duwahan na mangyayari, kan mga banal sa enot na panahon, mamidbidan kan simbahan ngunyan, na nautob ng gayo sa dakol na kabtang, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Matukaw ang gabos. Bako lang pagkabuhay liwat sa Espiritu, andarakan bunyag. Huli ka ini, kita man tinatawan ng kusog na pagpadagos na mabuhay. Mahalaga ang tubig para sa paglalakbay sa disyerto. Araw kang tampalasan sa libro ni Propeta Isaías, tibaad kita mapadungkal sa disyerto nin buhay. Kung mahulog kita sa siring na sitwasyon, di kita mawaran nin pagtubod. Yaon ang Diyos na iyo ang burabod kan tubig nin buhay. Tulos kaniyang papainomon. Esinday ka ng gad mapapaha, sagkod pa man. Hinanyugon po niya to ang ikalimang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsabi ang kagurangnan, gabos na napapaha, madya sa tubig. Kamo na mayong kwarta, madya. Magbakal asin magkakan, madya, magbakal nin arak sa kagatas, mayong kwarta asin mayong pangbayad. Ta daw ta ititimbang nindo ang kwarta sa bakong tinapay, asin ang sa endong pinagalan sa dai nakakabasog. Magdangog, ta magdangog kamo sako, asin magkakan kamo kan marhay. Papadabao nindo ang sadiri sa urog kasiram. Kilingan ang sa endong talinga asin madya sako. Magdangog, tanganing mabuhay ang sa endong kalag. Makikipagtipan ako sa endo nindanay na tipan, pagkahera ko ki David na maimbod, uya, ginibo ko siyang saksi sa mga banwaan, lider asin paratugon kan mga katawohan. Uya, nasyon, dai mo midbid, aapudon mo. Asin mga nasyon na dai kamidbid, sa imo magdadaralagan. Huli na lamang sa kagurangnan na sa imong Diyos, asin sa banal na nin Israel, tapinamuraway kanya. Hanapa ang kagurangnan mantang makukua, apudi mantang harani. Bayaan kan tampalasan ang sa iyang dalan, asin kan tawong daing data ang sa iyang hona-hona. Balikan ang kagurangnan na maherak sa iya ang satong Diyos, tamayaman sa pagpapatawad. Bako kong kaisipan ang sa indong kaisipan, asin bako nindong mga paagi ang sakong mga paagi, olay nin kagurangnan. Pasiring na halangkaw ang langit sa daga, halangkaw man ang sakong mga paagi sa indong mga paagi, asin ang sakong kaisipan sa indong kaisipan. Tasiring sa minahugpa an uran kanyebe hali sa langit, asin dai duman minabalik na dai pinainom ang daga, pinataba asin pinatambuan, tanganing mataawanin banhi an paratanom asin tinapay na an nagkakakan, siring man ang tataramo na minaluwa sa sakong nguso, dai mabalik sako na mayo nin nahaman. Gigibuhon niya an anuman na buot ko, asin hahamanon an isinugo ko sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial sa tuyang aawito.
nagsasakdo, nin tubig sa mga burabog, nin kaligtasan. Maugma kamong nagsasakdo, nin tubig sa mga burabog, nin kaligtasan. Uya ang Diyos na sa kong kaligtasan, magtitiwala ako, daina matatakot, an kusog ko asin awit iyo an kagurangnan, asin nagi ko siyang kaligtasan. Maugma kamong masakdo sa mga burabod nin kaligtasan. Maugma kamong magsasakdo, nin tubig sa mga burabod, nin kaligtasan. Magsabi sa aldaw na iyan, magpasalamat sa kagurangnan, asin mag-apod sa iyang ngaran, ipaisi sa mga banwaan ang sa iyang mga kagibuhan, ipagiromdom na sinanglitan ang sa iyang ngaran. Maugma kamong nagsasakdo, nin tubig sa mga burabog, nin kaligtasan. Magtugtog sa kagurangnan, tanagibo siya nin kadakulaan, maaraman ini sa bilog na kinaaban. Magkurahaw, mag-awit sa kaugmahan, ika na nag-ierok sa Sion, tadakula sa tahaw mo ang banal nin Israel. Maugma kamong nagsasakdo, nin tubig sa mga burabog, nin kaligtasan. Maugma kamong nagsasakdo, nin tubig sa mga burabog, nin kaligtasan. Matindog ang gabos. Mamibig kita. Diyos na makakamhan na sinding kasagkoran, iyo sa nang paglaom kan kinaban, na sa paghulit nin sa imong mga profeta, ipinahayag mo ang mga misteryong unyan na mga panahon, kaugaying patalubua ang pagmaawot kan sa imong banwaan, tabakong huli sa anuman kundi sa imong pasabong, nangyayari ang pag-uswag kan anuman na mga kabagsikan nin mga paratubod, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Matukaw ang gabos. An anuman na relasyon, kung dai na ataman, pwedeng magadan. Siring man kaini ang satong relasyon sa Diyos, kung dai kinitawan nin maninigong halaga. Kung kaya mo niya nabanggi, sa tong babaguhon ang mga panuga kan kita binunyagan. Ining pagbago, mahimulugod sa pagkamuot. Kasi ining pagkamot niya to sa Diyos, sa tuyang patunayan sa pagsunod kan sa iyang mga tugod na nagdaranin buhay. Hinanyugon po niya to ang ikaanom na babasaw.
Pagbasa sa libro ni Propeta Baruch. Magbangog ka, Israel, sa mga tugon nin buhay. Maghinanyog ka, tanganing maaraman mo ang katimaanan. Tadaw, Israel, tadaw tayaon kat sa daga kan sa imong mga kaiwal. Nagurang sa dagang dayuhan, nadigtaan kan mga gadan. Ibinilang sa mga yaon sa syol. Binayaan mo ang burabod nin kadunungan. Kung naglakaw ka sa dalan kan Diyos, nagiero ka na kuta sa katunungan sagkud paman. Manodan kunhain ang katimaanan, kunhain ang kusog, kunhain ang pakasabot. Tanganing maaraman mo man, kunhain ang kahalawigan asin ang buhay, kunhain ang liwanag nin mga mata asin ang katuninongan. Si Isay ang nakakua kan sa iyang lugar. Si Isay ang nakalaog sa iyang sarayan nin yaman. Alagad ang may pakaaram kan gabus na midbid siya, talastas siya kan sa iyang pakasabot. Ang nag-andam kan daga para sa muyang kasagkuran na panahon. Asin nagpano kaiyan kan mga hayop na apat ang bitis. Ang nagsugo kan liwanag asin ini luminakaw. Nag-apod ka ini asin nagkuyog ini na nagtatakig. Ang mga bituon nagbanaag sa saindang mga lugar, masaling gaya. Inapod niya sinda, suminabi, uya, maugmang nagbanaag sa iya na naggibo sa inda. Siya ang satuyang Diyos, mayo nin ibang may isip ang kaibang niya. Talastas niya ang bilog na dalan nin kabatiran. Siya iyan ang tinao ki Jacob na sa iyang surugoon, asin ki Israel na sa iyang namumutan. Pagkatapos, nagpahiling siya, ang kadunongan, sa kinaban asin nakisalak sa mga tao. Siya ang libro kan mga kabutan kan Diyos, ang lay na nagdadanay sa good paman. Ang mga nakakabit sa iya na nakalaog sa buhay, alagad ang nagbabaya sa iya magagadan. Magbalik ka, Jacob, asin ko aha siya. Magbagtas ka pasiring sa kasikatan sa iyang liwanag. Hare pagtawaan sa iba ang sa imong kamurawayan, asin ang sa imong pribilehiyo sa dayuhan na banwaan. Paladan kita, Israel, ipinaaram sa to ang mga kagaya-gaya sa Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang sa tuya pong simbag aawiton. Kakurangnan, yaon sa imong mga tataramon an buhay na daing kasagkuran. Ang tugon kang kagurangnan, mayong kakundian, nakakapaginhawa sa kalag, ang patotoo kan kagurangnan, masasarigan, nakakapadunong sa musmos. Kagurangnan, yaon sa imong mga tataramon, ang buhay na daing kasagkuran. Ang pasunod kan kagurangnan matanos, nakakapaugma sa puso. Ang tugon kan kagurangnan malinaw,
nakakapaliwanag kan mga mata. Kagurangan, yaon sa imong mga tataramo, ang buhay na daing kasagkuran. Ang pagkatakot sa kagurangnan malinig, nagdadanay sa good lamang. Ang mga pagbuot kan kagurangnan katotoohan, suripot siring man. Kagurangnan, yaon sa imong mga tataram, ang buhay na daing kasagkuran. Uro ka ningong mauton kisa bulawan, aro ka mis kisa tangguli, kisat mga tagdo nin anira. Kagurangnan, yaon sa imong mga tataram, ang buhay na daing kasagkuran. Kagurangnan, yaon sa imong mga tataramon, ang buhay na daing kasagkuran. Matindog ang gabos. Mamibi kita, O Diyos na danay na nagpapadakol kan sa imong simbahan, sa pag-apod sa mga nasyon, kahiraking warasan ang mga linilinigan mo sa tubig kan bunyag, padagos mo nga tamanon at sa imong pagbantay, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Matukaw ang gabos. Kung kita nalagalag pagkatapos na kita bunyagan, asindai magbalik sa kagurangnan, sasapuon ta ang sa iyang kaanggutan. Alagad sa tatong pagbalik sa iya, huhugasan niya nin malinig na tubig ang satong salanggawi. Ngunya nabanggi, wiwirikan kita kan padi kan bagong tubig na nagpapagirumdom kan tubig nin bunyag. Nanyugon po nyato ang ikapitong babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Duminatong sako ang tataramon kan kagurang ng Diyos na ansabi, Aki nin tawo, an harong nin Israel nagierok sa saindang daga, asin dinigtaan ini sa gawi ninda asin gibo. Inula ko sa inda an sa kong kainitan, huli kan dugo na pinabulos ninda sa daga, asin huli kan mga Diyos-Diyosan na inati ninda duman. Iwinara ko sinda sa mga nasyon, asin itinalbo sinda sa mga daga, susog sa gawi ninda asin gibo, hinakuman ko sinda. Naglaog sinda sa mga nasyon na naabot ninda, asin binasang-basang an banal kong ngaran. Huli ta isinabi dapit sa inda, banwaan ini kan kagurangnan, asin hali sa iyang daga, sinda nagluwas. Pinagmakulgan ko an banal kong ngaran, na pinagbasang-basang kan harong nin Israel, sa mga nasyon na linaugan ninda. Kaya sabihi an harong nin Israel, siring an sabi kan kagurang ng Diyos, bakong huli na lamang sa indo ako nagihiro harong nin Israel, kundi huli na lamang sa banal kong ngaran, na binasang-basang nindo sa mga nasyon na linaugan nindo. Papabanalon ko ang dakula kong ngaran, na binasang-basang kan sa mga nasyon,
na binasang-basang nindo sa tahaw ninda. Maaaraman kan mga nasyon na ako ang kagurangnan, olay kan kagurangnan Diyos. Sa pagpabanal ko, dyan sa indo, sa atubang kan sa indang mga mata. Kukuahon ko kamo sa mga nasyon, titipunon ko kamo hali sa mga daga, asin dadarahon ko kamo sa saindong mga daga. Wiwirikan ko kamo nin malinig na tubig, asin malilinigan kamo. Hali sa gabos nindong kadigtaan, asin hali sa gabos nindong mga Diyos-Diyosan, lilinigan ko kamo. Tatawan ko kamo nin bagong puso, bagong espiritu ilalaog ko sa indo. Hahalion ko ang gapong puso sa saindong laman, asin tatawan ko kamo nin laman na puso. Ansa kong espiritu ilalaog ko sa indo, asin gigibuhon ko na ansa kong mga kabutan sunodon nindo, asin ansa kong patakaran maanan na kuyugon. Mag-eerok kamo sa daga na itinao ko sa saindong mga magurang. Magiging kamong banwaan, asin ako magiging nindong Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang sa tuya pong simbag, aawiton. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Asin espiritong andam, baguha sa buot ko. Hari ako pagsubolan, hali sa atubang mo. Asin ang banal mong espiritu, dai sako paghalea. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Ibalik mo sa ko ang kaugmahan sa tabang mong kaligtasan, asin sa espiritong Maginoo, kabita ako. Itutukdo ko sa mga masumbikal an sa imong dalan, asin ang mga parakasala sa imo mabalik. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Tadaikan na mumuya sakrifisyo. Kung magdulot ako ning tinutong na atang, dai mo iyan mamarhayon. Ang sakong sakrifisyo, O Diyos, espiritong sawi, pusong winasak asin rinunot, O Diyos, dai mo hinahamak. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Pusong malinig, lalangas ako,
magtindog ang gabos. Mamibi kita. O Diyos, kusog na dain nagluluya, asin liwanag nga nagdadanay, kaugayeng hilingan sakramento kan bilog na simbahan, asin urog na tuninong nahimuwa ang gawi nin kaligtasan, huli kan bunga nin danay nakatigayunan nin katawohan, ang bilog na kinaban lugod makaaram, asin makahiling na ang mga isinikwal binangon giraray, ang mga suanoy binabago, asin ang gabos na dati binabalik huli man sa nagkikristo, nasa sa iya guminikan sa kapinonan, siya na nabubuhay asin naghahade, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Gloria in excelsis Deo. Mamibig kita. O Diyos na nagpapabanag kay ning urog kambanal na banggi, sa kamurawayan kan Domingo nin pagkabuhay liwat, hiroa sa imong simbahan ang Espiritu nin pagampon, tanganing binago sa hawak asin kalag, magdulot kami sa imong nin liputok na paglingkod, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw ang gabos. Sarito nin bunyag na sinasambit ni San Pablo, ang bilog na hawak kan bubunyagan, ibubuntog sa tubig kaibaan sa iyang lumang pagkatao. Asin ang sa iyang pag-aawas, may bago na siyang pagkatao, para sunod na siya ni Kristo. Alagad, di niya to malingawan ang kapanoan nin buhay, sa tuyang makakamtan, enot, sa pakisumaro sa pagkagada ni Kristo, sa buhay nin kapakumbabaan. Asin ikadua, ang pakisumaro niya to sa iyang pagkabuhay luwat,
sa kaumawan asin kamurawayan nin Ama. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Daynindo nasasabutan na kitagabos binunyagan ki Kristo Jesus. Binunyagan sa iyang kagadanan. Kunsiring, huli kang bunyag, ilinubong kita damay sa iya sa kagadanan. Tanganing siring na binangon si Kristo, hali sa mga gadan. Huli kan kamurawayan ka nama, kitaman maglakaw sa kabag-ohanin buhay. Takun, nagi niya kitang kaibang tinanom sa kagadanan, na siring kan sa iya. Tunay man kitang makakaheras sa pagkabuhay liwat. Iniaram ta, na andaan tang pagkatawo, damay na ipinako sa krus, tanganing mauntok ang gibo kan hawak na makasalan. Tanganing daina kita mauripon kan kasalan. Taan nagadan na italingkas na sa kasalan. Alagad, kung nagadan kitang damay ki Kristo, nagtutubod kita na mabubuhay man kitang kaiba niya. Aram na si Kristo na binangon, hali sa mga gadan, na daina magagadan. Ang kagadanan, daina siya nakakapangyari. Taan sa iyang kagadanan, kagadanan sa kasalan, makasaro sa nasagkod lamang, alagad siya nabubuhay, na nabubuhay sa Diyos. Siring man kamo, isipon nindo na kamugadana sa kasalan. Alagad, nabubuhay sa Diyos ki Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial ng simbag sa tuyang aawiton. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahay, sagkod paman ang sa iyang karahayan. Magsabi ngunyan ang Israel, sagod paman ang sa iyang karahayan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang tuong kamot kang kagurangnan, initaas. Ang tuong kamot kang kagurangnan, nanggana. Dai ako magagadan, kundi mabubuhay. Asin isasaysay ko ang mga gibo kan kagurangnan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang gabos na isinikwal kan mga paratugdok, naging pamayo kan gapong patugmadan. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
An kagurangnan mapasa Indo. Pagbasa kan Ebanghelyo, susog kisan Mateo. Lihis ng maray ang Sabado, nag-aagahon sa enot na aldaw nin simana, nag-abot si Maria Magdalena asin ang saruman na Maria sa pagtanaw sa lulubngan. Uya, naglinog nin makusog, ta naghilig ang anghel kan kagurangnan hali sa langit, asin nagduman pinagilid ang gapo, dagos nagtukaw sa ibabaw, ang sayang itsura siring sa kikilat, asin ang sayang gubing maputi siring sa niebe. Sa takot sa iya, nangimig-kimig ang mga nagbabantay, asin naging siring sa mga gadan. Alagad nagpahayag ang anghel sa mga babae, "Di kamo matakot. Aram ko na hinahanap nindo si Jesus na nakapako sa krus, mayo siya digdi." Binangon siya siring sa sinabi niya, "Madya, hilinga ang lugar na hinutadan, asin tulos lakaw." Sabihan nindo ang sayang mga disipulos, binangon siya hali sa mga gadan, asin uya, nanginginutan sa indo Galilea. Dumanindo siya mahihiling. Uya, nagsabi ako sa indo, hidali, sindang naghali sa tumba, sa katakutan sa dakulang kaugmahan, asin nagdalagan sa pagpamareta sa sayang mga disipulos. Uya, si Jesus suminabat sa indan ang sabi, "Magugma." Nagrani sinda. Kinugos ang sayang bitis asin nagsamba sa iya. Dangan ang sabi sa inda ni Jesus, "Day kamo matakot, lakaw. Pamaritaan nindo ang sakong mga tugang, tanganing magduman sinda sa Galilea, asin dumaninda ako mahihiling." Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Matukaw po. Para sa saindo, ano ang pinakang importanteng selebrasyon kan simbahan sa bilog na taon? Ano? Itong pinakang importanteng selebrasyon sa bilog na taon. Ano? Christmas? Ano? Aram po nindo kung ano? Kasi ako na lang masabi. Ang pinaka-importanting selebrasyon kan simbahan sa bilog na taon, iyo ining ginigibot ang ngunyan. Kung naiintindihan ta kuta ini, kuta na ang mga tao sagod sa luwas yaon. Pero sitting capacity lang kita. Anong buot sabihon ka ini? Buot sabihon, yes, nagsisimba kita, sinasabi ta na kita mga Katoliko, pero ano ang pinakang importante? Kung Christmas, kadakol-dakol, intirong waraira kan mga tao, sagod sa luwas, intirong nagkukuno-kuno. Pero ang pinakang importante na, iyo iningon yan, hilingaan sa tuyang attendance. Dakol man kita salamat,
po tayaon kamo. Salamat. Pero yaong kamo, tano tayaon kamo igdi? Dahil daw dahil kita napapaturog amay? O dahil naiintindihan ta na iyo ini ang pinakang importante sa gabos? Sana itong ikadua. Sana itong ikadua. Ano tayo ni ang pinakang importante sa gabos? Enot mga tugang, dahil sa selebrasyon na ini, ipinagsisilibrar niya to ang kapangganahan kan liwanag laban sa diklom. Kaya nagkaigwa kitang kalayo, pagbindisyon kan kalayo. Ikadua, ano tayo na ang pinakang importante? Igwa siguro sa indong napaturog, kadakol binasa, 8 binasa. Dahil pinagrukyaw niya to ang entire history of salvation. Puon sa Genesis, ki Abraham, sa Exodus, sagod sa surat ni San Pablo, sagod sa Ebanghelyo. Wow! Naintindihan ta po si mga binasa. Aram kong naintindihan nindo, taigo akong nahiling subago na kumbinsidong maray sa binabasa. Sobra ka kumbinsido. Don't worry. Tao lang. Ikatulo, dahil sa misang ini, isisilibrar ta ang pagbabago kan satuyang bunyag. Ikatulo, ikaapat, dahil ang misang ini, mina-culminate sa Eucharistia kan pagkabuhay liwat ni Hesukristo na satuyang kagurangnan. Dahil ang pagkabuhay liwat ni Hesukristo na satong kagurangnan, danguga. Iyo ang pinakapuso kan satuyang pagtubod. Ang pagkabuhay liwat ni Hesukristo, iyo ang pinaka-heart, iyo ang pinaka-sentro, iyo ang pinakapuso kan satuyang pagtubod. Dahil sa selebrasyon kan pagkabuhay liwat kan satuyang kagurangnan, ang gabos na bago. The resurrection of Christ has changed everything. Ang gabos na bago. Kaya mga tugang subago, pinagpunan niya to ang satuyang selebrasyon kan kalayo. Naka-off ang gabos na ilaw, sarusan ng ilaw. So, dahil ang bangging ini naiba sa gabos na banggi sa bilog na taon. Madiklom. Asin ang kadikloman na yan mga tugang, nagpapagirumdum, ang diklom, nagpapagirumdum sa satuya kan gabustang mga eksperyensya, kan gabustang inagihan na kung sain garubagang itong mga problema ta na dipisil dahil ta kayang isolve ang satuyang problema, dahil ta kayang resolveran. May mga eksperyensya kita na kung sain ang satuyang relasyon sa satuyang kapwa garudain na kayang i-repair, beyond repairable. Garubagang may mga eksperyensya kitang nadidisganar kita sa satuyang pagkabuhay. Minsan, we fail our families. Minsan, kadakol eksperyensya na magabato na maray. Alagad mga tugang, hali sa sadit na ilaw, may sarusan ng ilaw, ang Sirio Pascual. Kinanta at subago, liwanag ni Kristo. Hali sa sarong ilaw, pinagpasapasa, sagkod na napano ang simbahan
sagkod na nagliwanag ang intirong simbahan dahil hali sa kadikluman dinara kita kang Dios sa liwanag. Naambot sabihon, ang Dios ang nagtatao sa satuya nin liwanag. Kaya luway-luway, subago ko nahiling ta, kung very keen observers kita, luway-luway hali sa diklom, luway-luway na nagliwanag. Arog kain mga tugang ang ginigibo kang Dios. Naabot sabihon, dawa gura no kadiklom kan sa tuyang eksperyensya, kaya iyan paliwanagon kang Dios. Kaya nga ni mga tugang, sabi ko subago, pinakang importanteng ini dahil ang history of salvation pinagproklamarta sa misang ini. Enot sa enot na babasahon, na dangog niya to ang istorya kan paglalang. From nothing, hali sa kawalan, nagkaigwaning kaayusan, nagkaigwanin liwanag. Ano sabi kang Diyos? Magkaigwanin liwanag. Hali sa diklom, nagkaigwanin liwanag. Dahil mga tugang, igdi ipinapahiling sa satuya, na dawa gurano kadiklom, nagkakaigwanin liwanag, pinaparumdum sa satuya na ang Diyos concern sa satuyang mga madiklom na eksperyensya, asin siya lang ang makakatao sa tuya nin tunay na liwanag. Pagkatapos kayan, nadangog niya to si Abraham. Ano? Si Abraham na sinugo kang Dios, magdumang ka sa sarong lugar na dai niya nga ni Aram, dai niya maintindihan ang kabutan kang mahal na Dios. Alagad, sarong kalag na andam magtiwala sa kabutan kan Dios. Minsan igwamang kitang mga eksperyensya na daita talaga maintindihan. Masabi kita, nagpapangadji man ako, nagsisimba man ako, pero ano ta nangyayari ini sa sakuya? Nalingawan ako kang Dios. Dahil nga dinadagugan sa kuyang pamibi. Dangoga po nindo, ang tunay na pagtubod, ang tunay na may pagtubod, minatiwala sa Diyos, maski daitang gayo na iintindihan. Iyo yan, ang tunay na pagtubod. Ang sinasabi sa satuya, arog ki Abraham, dain niya naintindihan, alagad, nagtiwala siya sa Diyos. Katapos-tapos inutob kang Diyos ang sa iyang panuga. Arog kani ang Diyos. Pagtiwala kita sa iya, uutubon niya. Not in our time, kundi sa iyang panahon, itatao niya sa satuya ang sa iyang pagbuot, which is the best na pwedeng mangyari sa satuyang pagkabuhay. Pagkatapos kayan, nabasa niya to, ang mga Israelita, nakulong sinda sa dagat, mayo sindang sasakayan, mayo sindang Titanic, na sasakayin na pabalyo. Sa hurihan, yaon ang hariging kalayo na iyo ang nagtatao sa indang liwanag. Ano ang ginibok ang Diyos? Dahil ang ginibok ang Diyos, binanga ang dagat. Tanganig sinda mag-agi sa mamarang daga. Na-imagine mo ng mga tugang kung gurano ang mahal na Diyos concern sa satuyang pangangaipo, na maski ang dagat na imposibleng mabanga, pero binanga kang Diyos, ipinapahiling digdi ang sa iyang karahayan, ang sa iyang kakayahan. Kaya mga tugang, ang mensahe kan pagkabuhay liwat, kan satuyang kagurangnan, ano ang sa iyang mensahe? Danguga, mayong diklom na dai niya kayang laugon. Mayong kagadanan na dai niya kayang daugon kan sa iyang buhay. Asin mayong kasalan na dai niya kayang patawaron
kan sa iyang pagkaherak. Iyon ang mensahe sa satuya, alagad, garo kita, yung pagirari sa laog kang lulubngan, binuksana ang lulubngan, pero garo kita, yaon pagirari sa laog. Tano, minsan takot kitang magluwas. Takot, dahil siguro sa satuyang mga kaluyahan, dahil siguro sa satuyang mga naginibong kasalan, minsan madidis ka na kita, dahil na ako dadangugong kang Diyos, sa kadakol na kasalan sa kuyang naginibo, baka dahil niya na ako dangugon. Pero mga tugang, ngunya na banggi, iniimbitaran kita ni Jesus. Anong sinasabi niya? Lumuwas ka na dyan. Lumuwas ka. Mabuhay ka. Magpuon ka giraray. Magpuon giraray. Dahil uya ako nakaantabay sa saimo. Arog siya kayan mga tugang, dahil niya kita, kung sa tuyang mamamalisyahan, itong mga babae sa tuyang ebanghelyo, nagpasiring sinda sa lulubngan. Inaasahan ninda na pag-abot ninda duman, maaabutan ninda si Jesus na napapatos ng mga tamong. Alagad, pag-abot ninda duman, nabigla sinda kang bareta na hinahanap nindo si Jesus, mayo na siya digdi, siya nabuhay liwat. Sinabat sinda kang marahay na bareta na si Jesus nabuhay liwat. Kaya ang mga babae, anong ginibo ninda? Dahil sinda duman nag-istambay. Dahil sinda duman na pagsabihin, nabuhay liwat. Wow! Nabuhay liwat. Dahil sinda duman nag-istambay. Okay, nabuhay liwat, hindi lang kita sa lulubngan ta, namuntan sa iyong pagkabuhay liwat. No! Kan maaraman nida na si Jesus nabuhay liwat, ano ang ginibo ninda? Duminalagan sinda, pasiring sa mga apostoles. Tanganing ihiras ang pagkabuhay liwat kan satuyang kagurangnan. Iyo man ang imbitasyon sa satuya. Dahil lang kita basta magtubod na si Jesus nabuhay liwat. By the way, sagkon ngunyan igwang mga taong dahil nagtutubod na si Jesus nabuhay liwat. Dahil ang pagtubod mga tugang, regalo iyan kang Diyos. Dawa, gustuhon ta kung dahil kita regaluhan ng pagtubod, dahil kita matubod sa pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Minsan masabi kita, nagtutubod ako, pero sa satuyang pagkabuhay, dahil man nahihiling na kita nagtutubod sa pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Dahil ang pagtubod, regalo iyan kang Diyos sa sarong tao. Si Jesus baga nagsabing, mayong makakadulog sako kung dai ang kabutan, kung dai siya darahong kang ama, dai ka makakadulog sa sakuya, kun bakong dahil sa ama, ang ama ang madaras sa emo sa sakuya. Ining mga babayi nagtubod. Asin sa saindang pagtubod, duminalagan sinda, nagisindang mga apostol sa mga apostoles. Nainot pa sinda nga ni magtubod sa mga apostol, sinda pang nagbareta na si Jesus nabuhay liwat. Iyuman ini ang satuyang misyon. Rayaong kita idingon yan sa simbahan, pag uli ta sa harong, darahon ta ang bareta na si Jesus nabuhay liwat. Mga tugang, dahil kita matakot. Dahil kita madisganar. Dahil ang lubungan, may siyang final word. Dahil ang may final word, iyo ang tataramon kang Diyos. Asin ang tataramon niya, buhay. Magtubod kita sa iya, magtiwala kita sa iya, dahil buhay si Jesus, asin padaba niya kita. Amen. Happy Easter po sa Satuya Gabos. Isusunod niya to, ang ikatulong kabtan kan sa tong selebrasyon.
Ang liturhiya kan pagbindisyon kan tubig nin bunyag. Ang tubig bibendisyonan, tanda kan sa tung bunyag na inako. Ang agwa bendita, simbolo na kita binunyagan kay Kristo. Kaya kita man nagadan sa satong mga kasaalan. Alagad makamit kan bagong buhay sa kaibahan niya. Matindog ang gabos, Urog na namumutan na mga tugang, mapakumbabang mag-arang kita sa kagurangnan sa tuyang Dios na magkanigo niyang bendisyonan ining mga tubig na sa iyang linalang na iwiwirik sa to sa pagrumdom kan satong bunyag. Papagkanigoon niyang baguhon kita, tanganing magdani kitang maimbod sa espiritu na satong inako. Kagurangnan sa muyang Dios, kahiraking maghumari sa imong banwaan na nagpupukang ngunyan na bangging urog kabanal, asin papagkanigo ang bendisyoni ining mga tubig para sa mo na nagrorumdom kan makangalas na gawi nin paggalang sa mo, patin an urog na makangalas na pagtubos sa mo. Tainiman sana linalang mo, tanganing maging mabinonga ang daga, asin matawan nin ranga, asin kalinigan ang samong mga hawak. Linalang mo man ang tubig na maging tabang nin sa imong pagkaherak, tahuli ka iniman sana, linigtas mo sa kaoripnan ang sa imong banwaan, asin sa lantad pinakulpa mo ang sa indang pagkapaha, huli kainiman sana ang mga propeta nagpahayag kan bagong tipan na sa imong itutugdas sa katawuhan, sa kahuri-hurihi, huli kainiman sana ang napinabanal ni Kristo sa Jordan, binago mo ang samuyang rinatak na pagkatawo sa pagkarigos para sa bagong buhay. Kaya ining tubig, lugod maging para sa mo, pagrumdom kan bunyag na inako, asin warasan na kami sa kaugmahan makisumaro, kay baan sa mong mga tugang na binunyagan sa Pasko, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Orog na namumutan kong mga tugang, huli kan misteryo Pascual, linubong kita kaiba ni Kristo, tanganing kaiba niya, maglakaw kita sa bagong buhay. Kaya pakatapos kan pag-utob kan Kwaresma, bago huntaan mga panuga sa banal na bunyag na kaidto sa tong isinikwal si Satanas, asin sa iyang mga gibo, asin nanunugang maglingkod sa Dios sa banal na katolikong simbahan. Kaya isinisikwal nindo si Satanas, Opo, isinisikwal. asin ang gabos niyang mga gibo, Opo, isinisikwal niya mo. asin ang sa iyang mga padaya. Opo, isinisikwal. Nagtutubod kamo sa Dios, amang makakamhan, kaglalangkan langit, asin daga. Opo, nagtutubod ako. Kay Hesu Kristo, bugtong niyang aki sa tong kagurangnan, namudag ki Virhen Maria, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, na nabuhay liwat sa mga gadan, asin nagtutukaw sa tuo kanama, nagtutubod kamo kaini. Opo, nagtutubod ako. Ang Espiritu Santo, banal na simbahan na katoliko, sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, asin sa buhay na daing kasagkuran, nagtutubod kamo kaini. Opo, nagtutubod ako. Asin sa Dios na makakamhan, Ama ni Hesu Kristong sa tong kagurangnan, na nagtao sa to nin bagong buhay sa tubig, asin Espiritu Santo, asin nagtao sa to kan kapatawadan sa mga kasalan, at amanon kita sa iyang grasya, huli ki Kristo sa tong kagurangnan, sagkod sa buhay na daing kasagkuran. Amen.
Si Yesu Kristo na buhay liwat, ginibong kagurangnan nin langit asin daga, pinasarig ang satuyang paglaom na kita mabubuhay liwat sa lambang kahagadan sa atong simbag, mamuraway na Jesus, hinanyuga ang samong pamibi. Mamurawayo na Jesus, hinanyuga ang samong pabibi. Ang Santo Papa, ang mga obispo asin kapadian, tanganing sa kapangyarihan kan Espiritu Santo, sinda maging saksi kang marahay na bareta na si Kristo na buhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Mamuraway na Jesus, hinanyuga ang samong pamibi. Para sa mga namamayonin banwaan, tanganing sa indang midbidon si Yesu Kristo bilang kagurangnan, asin iwara sinda ang espiritu ning katanusan asin katuninungan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Mamurawayo na Jesus, hinanyuga ang samuyang pamibi. Ang mga dukha, nagtitios, mga pinapasakitan, mga naghehelang, tanganing magsarig sinda sa paglaong asin pagtubod kay Kristo na nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Mamuraway na Jesus, hinanyuga ang samong pamibi. samuyang pamibi. Nakitagabos na uya digdi, tangani magkaminuruutan, asin magpatarabang tabangan sa pagsaksi na si Kristo na buhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Mamuraway na Jesus, hinanyuga ang samong pamibi. O Diyos, asin Ama ni Heso Kristong kagurangnan niya mo, kahiraki man kami, baguha kami sa imong aki, na nagadan asin nabuhay liwat para sa samong kaligtasan, inihinagad mi huli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Pakipalsok na po ang mga ilaw, matukaw ang gabos, asin tatuya na pong pupunan, ang ikaapat na kaptang, ang liturhiya kan Eucharistia. Tindog po.
dinudusay ko sa imo, katalingkasan ko, para sa kaumawan mo. Magpamibi kamo mga tugang, tanganin ang sako asin sa indong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namibibi kami, akuan mga pamibikan sa imong banwaan, kaibakan mga dinudulot na sakripisyo, tanganingan mga pinunan kan misteryo Pascual, magdarasa mo hulikan sa imong kapangyarihan, na sa pagpaumay na daing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapasaindo, itaasan mga puso, pinasa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat, totoong maninigo asin dapat, matanos na nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa mangging ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Tas yang gayo ang tunay na kordero, na nagparakan kasalan kan kinaban, sa pagkagadan rinumpag niyan sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, pati nga niyan mga langit no na virtudes, asin mga angeles na potestades, nag-awit kan himno kan sa imong kamurawayan, na daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kaya maugay na Ama, kaming nakikimaherak sa imo, nagpapamibi asin naghahagad, huli kay Jesu Kristong aki mo sa mong kagurangnan, na akuon mo asin bendisyonan ining mga balaog, ining mga atang, ining mga banal na sakripisyo, na mayong kakundian, na inot idinodulot misa imo para sa banal mong katolikong simbahan, papagkanigo ang mapatuninong mo siya, mabantayan, matipon, asin mahadean sa bilog na kinaban, kay ba ang surugoon mong si Leo sa mong papa, asin kan obispo ming si Rex Andrew, patin kan gabos na nag-aataman susog sa katotohan kan katoliko asin apostolikong pagtubod. Girong duma kagurangnan ang sa imong mga surugoon asin ang gabos na mga yaon digdi na ang pagtubod midbid mo asin ang devosyon ara mo, para sa inda nagdudulot kami sa imo, siring na sinda nagdudulot sa imo kaining sakrifisyo nin pag-umaw, para sa indaman sana, asin para sa gabos nindang katuod, para sa pagtubos kan sa indang mga kalag,
para sa paglaom kan sa indang kaligtasan asin karahayan sindang nag-utob kan mga panuga sinda sa imo Dios na daing katapusan buhay asin totoo sa parapakinabang asin pagsilibrar kan urog sa kasagradong banggi kan pagkabuhay liwat kan kagurangnan ming si Hesukristo susog sa laman asin sa magalang na pagrumdom enot sa kamurawayan kan mamuraway na Maria danay na Virhen ina kan iyo man sa ng Dios asin kagurangnan nyamong si Hesukristo siring man ki San Jose esposo kan sa iya man sa ng Virhen asin kan sa imong mga santos apostoles asin martires ki Pedro asin Pablo Andres asin kan gabos mong mga santos huli kan sa indang mga merito asin pamibi itugot mong pakusugon kami kantabang kan sa imong pagsurog sa gabos na bagay kaya ining dulot niya mo bilang mga surugon mo siring man kan bilog mong pamilya para man sa inda pinagkanigo mong mamundag liwat sa tubig asin Espiritu Santo sa pagtao sa inda kan kapatawadan kan gabos na kasalan namimibi kami kagurangnan na magaya-gaya mong akuon asin ipamugtak mo an sa imong mga aldaw sa imong katuninongan dangan hawason mo kami sa daing tapos na padusa asin ipagbuot mo na kami makabilang sa kauripnan mong katiripunan kan sa imong mga pinili namimibi kami o Dios na sa gabos na bagay ining dulot papagkanigoon mong bendisyonan midbidon parigonon gibuhon na maninigo asin mauuyunan tanganing para sa maging hawak asin dugo kan aki mong urog na namumutan sa mong kagurangnan na si Hesukristo bago kan aldaw kan pasyon nag-ako siya nin tinapay sa mga banal asin mahal niyang kamot asin initaas ang mga mata sa langit pasiring sa imo Dios Ama niyang makakamhan pagpasalamat sa imo nagbindisyon binaak asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi mag-ako kamugabos asin magkakan kaini taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pag-ako niya kaining mahalagang kalis sa mga banal asin mahal niyang kamot, pagpasalamat girare sa imo, nagbindisyon, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom kaini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kagurangnan kami na sa imong mga surugoon, siring man ang banal mong kabanwaan, ginigirumdom ang palada na pasyon, ang pagkabuhay liwat sa mga gadan, asin man ang mamuraway na pagsakat sa langit, kan iyo man sa nang Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan,
nagdudulot sa imong malinawon na kamahalan hali sa mga balaog mong itinao nin usyang dalisay, usyang banal, usyang daing digta, banal na tinapay, nin buhay na daing kasagkoran, asin kalis nin danay na kaligtasan. Lilingya ini kan maugay asin matiwasay mong lalawgon, asin ako ang banal na sakripisyo, daing digtang ostya, siring sa pinagkanigo mong maako, sa mga atang kansurugoon mong suripot na si Abel, asin ang sakripisyo kan sa imong patriarka na si Abraham, asin ang idinulot sa imo kan urog kahalangkaw mong padi na si Melkisedek. Nakikimahera kaming nagpapamibi sa imo, Dios na makakamhan, ipagbuot mo na inidarahon sa mga kamot kan banal mong anghel na sinanglitan mong altar, sa atubang kan Dios noon mong kamahalan, tanganin kaming nagpapakinabang kan urog kabanal, ang hawak asin dugo kan sa imong aki sa pakikisumaro sa altar na ini. Anas mapano man lugod kan gabos na langit no na bendisyon asin grasya. Girumduma kagurangnan ang sa imong mga surugoon na nainot sa muya, may tanda nin pagtubod asin nagtuturog sa katuninongan. Nag-aarang kami kagurangnan na sinda asin ang gabos na nagpapahingalo kay Kristo, matawan mo nin lugar nin kaginhawahan, liwanag asin katuninongan. Kami man na mga surugoon mong parakasala, naglalaom sa dakula mong pagkamahihirakon, papagkanigoon mong mataawanin kahirasan, sa pag-iriba kan mga banal mong apostoles, asin martires, Juan, Esteban, Matayas, Bernabe, asin gabos mong mga santos, namimibi kami, akoon mo kami sa indang pag-iriba, ika na dai nagtitimbang nin mga merito, kundi bulanos na nagwawaras ni kan kapatawadan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya kagurangnan, inigabos na karahayan, dana mong linalang, pinapabanal, binubuhay, binibindisyonan, asin sa mo iwinawaras. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong
kanon sa arualdaw, itao mo sa buyangon yan, asin sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maog mapaglaom, asin pagdatong kan samong para ligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghahade, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan ka makantanda nin katuninungan. Happy Easter po. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga saalang kan kinaban,
paladan ang mga inaapod sa pamanggi kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naagsinan sa kong kalag, mauumayan. Mamibi kita. Kagurangnan pabulos sa samuan espiritu sa imong pagkamuot, tanganing sa karahayan mo, an pinabasog sa mga sakramento paskwal, pagsararoon mo huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa agapuan sa tuyang misa, pagkatapos kang pagtuntun, ang prosesyon sa enkwentro, mapoon alas 8 ni alas 4 ni tungka na. Alas 4 ning aga mapoon ang prosesyon, pag-abot kang prosesyon, isusunod ang pagtuntun, asin pagkatapos kang pagtuntun, isusunod ang Santa Misa.
So yan po ang sa tuyang schedule sa aga. Pag uli po nindungon yan, pag uli nindungon yan, si mga mahal nindo sa buhay na tururog na, dahil napagpukawon. Pero itong mga maratapa, pakisabi na, sabi ng tig ni Father Dan, Happy Easter sa Saindo, dahil malingaw magsimba sa aga. Ano po? Yan. Ang kagurangan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iduko ang mga payo, asin maghagad nin bendisyon sa Diyos. Bendisyonan kamo kan Diyos sa na makakamhan, huli kan solemnidad kan Pasko ang unyan, asin kahirakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasalan. Amen. Asin siyang nagsulit sa Indo sa buhay na daing kasagkuran, huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, panoon kamo sa mga premyo nin buhay na daing kasagkuran. Amen. Asin mantang tapos na ang mga aldaw, kan pasyon kan kagurangnan, kamong nagsisilibrar kan mga kaugmahan kan Fiesta Pascual, huli kan sa iyaman sanang pagtabang, makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa fiestang ini na sinisilibrar sa kaugmahan sa Kudpaman. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Magdanay kamo sa pagkamot sa Dios asin sa kapwa. Si Jesus buhay na. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya. Aleluya.